tardes a todo el mundo. Yo soy Basher. Yo soy Midas. Y bienvenidos a Captulo without salad. Bounce Edition, creo que era, no Sí. me acuerdo. Algo así. Bueno, ya, es turno de Midas jugar el nivel final. Un shooter game de comida. De games. A ver. Puto. ¡No me limites! Ay, Dios mío. ¡A huevo, puto! ¡No me limites! El NES. Un chiste. ¡Eh! Kiss Gala. Kiss Galaxy. No, Kawaii Gala. Kawaii Galaxy. Estoy empezando a arrepentirme de todo esto. ¿Qué mierda Ya no es eso. ¿Qué dice ahí? Love. In the Kawaii Galaxy. I've never been to Hawaii. Kawaii. It's Japanese for cute. I want to hug everything. Dame. ¿Sí, no? ¿Qué verga es esa vaina? No sé, pero Sí, tiene sí. que morir Mr. Felicidad, Mr. Jordi. ¿Reventó? Oh, incoming transmission. ¿Qué es esa vaina? Perhaps you're not as dumb as you look. Es su madre. But it's a very large ¿Qué dice que cómo se llama esa vaina? Ay, no. cosmic haystack. ¿Pero ves? I know that voice. Love se llama. It sounds like Daddy. me. Daddy. But Por I radio. don't remember saying that. I don't think that's Ay, me, mamá. Tobacco. Woody, Ah. have you ever hear my sleep again? Ay, no está pasando. Ya. Está difícil, ¿Qué es eso? Matryoshka. ¿Se llama Matryoshka? No, pero el original se llama Matryoshka. ¿Qué se llama esa vaina? Las Matryoshkas no son lo que son. Sí, pero ¿cómo se llaman esas vainas? Ni idea. No. Lee ahí arriba. Find everything. Matryoshka igual. Already obsessed with you. ¿Eh? Yeah, her and the rest of the galaxy. She knew about your history with Gunner and Shepanoff. Look, Woody. Mátalos, mátalos. ¿Cómo se llaman esas vainas? About her. Ringabel. About everything. Ringa. Hay un problema Are you aquí. fucking kidding me? The video Hay un problema aquí. documentary on polar bears that ride unicycles. As you do. But every Hadouken. unicycle movie was checked out. I was heartbroken. So, I read an anime about shark parties instead. Ron, ¿qué hace Ron? Yes. ¿Qué era When it Ron? came time to return the Oh my movie God. 8 months later, I couldn't find ¡Ah! Hold on, escape. No. Se fue tu poderoso poder. ¿Esta espada es de qué? No more. Sí, es de Final Fantasy, The guy at the sí, rental place told me No, I digo, opened la espada esa ahí es de Final about to Fantasy. replace it, but I just yelled at him. Dispara. ¡Oh, Nigeleo! Ran outside Nigeleo. and found a and taco on the ground, so I Ah, ate sí, the ¿cómo other se half. llama esa cosa? Kokoro Hielo. Kokoro How Jelly. does that connect with our No. mystery? Ah, te creía, sin azar. Nihilego. ¿Es Nihilego o Nihilego? Lo que sea. La medusa. Me encanta el fondo, weón. Está en kawaii. Por favor. Los matas de una. Oh, No, por sí. favor, no. Para arriba, abajo, derecha, izquierda. Gracias. Mejor yo te digo que tienes que presionar en esto, ¿no? Sí, mejor. Ay. What in the shit. holy name of ¿Cómo Baba? se llama esa vaina? Estético. Estético. Ya ese es el mejor poder, ya, mata. Mata. ¿Qué es esa vaina? Another transmission. Luna and Stand Starkey. down. Now I'm floating. Oh, Kabako, you never give up, do you? Nope. I'll never forgive you for what you did to me. Gunner and Shepanoff were just the beginning. I will continue sending the skeletons from your closet until you are defeated. Skeletons? Tengo una suerte. ¿Viste An eso? expression. Killing someone with skeletons is an expression? If only we knew which Kokoro Jelly más. Ay, Dios mío, estoy feliz. Not too cartoon villain, right? I'm going for a particular tone. Intimidating, but fun. By the time she realizes we're broadcasting from Nebula Oh, 6, pelo. it'll be long gone. Wait, are we still recording? only we knew where she was. Estoy ganando y no la estoy perdiendo. Mejor me callo antes de perderlo. Exacto, mejor cállate. De todas formas el boss me toca a mí.
You motherfucker. Con toda la vida que te estoy dejando. Yes. No es justo. Ahí, no, no es power up. Si ya hubiera querido eso. Ya hubiésemos podido. ¡Corre! Utiliza la espadita. Puedes matar en combo con esa vaina. ¡Ay! Kabako, I'm worried. About polar bears? No. What the About our fuck? mystery adversary. She could be leading us into a trap. What? No me digas. Bears! You know they look super ugly, but they kill everything. Ah, ya sé cómo va. ¡No! Kabako, No, ya no sabes. the perfect trap. Ah, mira la vida. So Ahora. close. Puedes So cambiar close. el ángulo y lo sabes. So close. ¿Cómo se mueve? Se ve más estúpido lo que... Se ve más estúpido de lo que se decía. Esta cosa sale siempre primero. No, Mátale a Estéticos antes de que se destruya. es que lo están defendiendo. Another transmission. You think you're so Ay, Dios Oh mío. shit. ¿Cómo escudé eso? Ni puta idea. ¡Ayúdame! Sounds like something I tell myself. Va a disparar. Maybe sure. This is your last ¡Son dos estéticos! A Estéticos más. only make me ¿Max? stronger. No Ahí sé. dice, sí, ¿no? Me A stronger. ¿Estéticos MK2? Mark. Right now. ¡Ah, la ver! Move for it. Vergas. Get it? Muerte, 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 muerte. ¡Ah! Casi te golpeas. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. ¿Qué es esa vaina? ¿Otro You rally? should feel bad about that one. ¿Qué fue? Un gato. ¿Un gato? ¿De dónde? Otro gato. No entiendo cómo ya lo estoy perdiendo de vida. ¡Ay, vamos! ¡A los homola de mierda, muérete! ¿A los Comora? A los homola. A los momola, perdón. A los Momola. Locked onto her signal. ¡Ah! Just ahead. Let's get this over with. All these This food is ones the are bullet. making me hungry. Then let us get a move on. Me toca. Motherfucker. ¡Me Siempre toca! Basher se lleva la gloria. ¡Sí! ¡Sí! Ya no hacemos mucho, Ya. ya estamos haciendo mucho cameo. ¡Sí! Nos van a demandar ahorita. ¡Oh, no! No, falta ahí persona. What in the holy name of Baba Agra is that? Ridiculous winged nitwit! You fell right into my trap. Oh, Este sí. justo mi trampa. After all Uramiko these years and aka decades Katgrill. and centuries of waiting, Uramiko aka vengeance will finally be aka mine. Katgrill. You'll pay for what you did to me, Kabako. I'm sorry, who are you? What? Squiddy! Who is this angry person? ¿Quién es esta Hey, persona? sir. Stop that! You know exactly who I am. Did you install my cable? No. Deliver my pizza? No! Install my cable? No. Then I got no idea. I am Uramiko, aka Cat Grill. I am Katgrill. your Your worst worst nemesis. nemesis. You'd think that would narrow it Narrow down, it but down, no. but nah. No matter. Even if Cat you Grill. don't remember me, I will still destroy. Oh, come on! How can you not remember me? Squiddy, I think it's time for an intergalactic pummeling! Yes, sir. Uramiko aka Katgrill. Tiene 5 vidas iniciando. ¿Te parece a Hatsune Are Miku? you sure that's not me, Squiddy? Yes, Kabako. She sure looks like me. Maybe she's a fan. I am not your fan. It's okay. I get this all the time. You want an autograph, Whitaker? I will paint the stars with your blood. Ah, pero mejor, esa hermana es muy buena. Squiddy, Sí. give me a pen. Aunque ella parece Mira, también tener el tiene- Guitar Hero. Ella parece tener la versión Guitar Hero. No, no, esa es cuando es así con tablitas, no es Guitar Hero, es Rock Band. Rock Band. Guitar Hero también es así. No, pero Guitar Hero tiene las otras notas. Oh shit. ¿Qué está tirando? Ah, son... Ah, ¿Qué cosas son? Tú tienes el Pea Shooter, ¿no? Ya. Pues ella tiene el Flaming Pea Shooter. Ah, chuma. ¿Ves? No es Guitar Hero. Es Rock Band. Rock Band, okidoki. Muérete de una vez, maldita desgraciada. Qué curioso que me haya fallado en ese punto. ¡Ah!
Tiene colita, claro. Guess I should No, sí, expect it from my sí. biggest Ah, fan. tú también. Squiddy, any tips? ¿No te habías dado cuenta? Ese es más pendejo, ese es más pendejo. Au. Better than her best. ¡Ah! ¡Mata al gatito! Dijiste que ese es el mismo estilo de juego que haces. Es molesto cuando te lo hacen a ti. Prácticamente. Pero el de ellos es más rápido. Sí. Tal vez. Oh no, Tetris. Oh, no, Tetris. You're fucking dead, Mike. You're fucking dead. No sé ni siquiera para qué juegas, yo estoy muerto. ¡Ah! ¡Ah! Estás muerto. Si te ataca con Tetris, estás muerto. ¡Ah! Lo digo porque me gusta jugar Tetris. ¿Entiendes? No, nunca moriré. Ouch. No voy a morir. No Vale, voy a vale, morir vale. aún. No voy a morir aún. No, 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 no. Cuidado. Ne. Cuidado, Ne. Oh, ¡sigo vivo! ¡Jaja! Rocket barra. ¡Bitch! Me gusta más un amigo. ¿Por qué? Ni idea. Me quedan 2 corazones. Ouch. A mí, ouch. Oh no, sigue atacando con formas, figuras y Tetris. cositas. No. Lo malo es que Tetris no puede romper la bala. Sería más interesante si las balas hubieran sido más grandes, ¿no crees? Sí, La de Tetris. sí. No sé por qué puede recibir ella tanto daño y yo no. Tú tienes la armadura bamba. Give you a signed photo? Tengo en la armadura bamba. Ah, la mierda. ¡Es Sonic! What do I make this out to? ¡Oh no! Sonic. ¡Perdió! ¡Qué bestia! Colito, what the fuck. Si quieres le das, ¿eh? Sí, ya sé. Le di lo suficiente. Tiene 3 corazones menos. Este debe de ser el último. No sé, ¿eh? Ten cuidado con el Ouch, me pegó el sapo sapo. o conejo. Conejo parece ser. Oh no, no de Ten nuevo cuidado. esto. Parece que se divierte, ¿ah? Eso parece. Aunque la tuya ni siquiera te mueve ninguna expresión, ¿no? Tampoco. Mirando al vacío, ¿no? ¿Debes imaginarte lo incómodo que debe ser disparar de esa forma? ¡Sonic! ¿Cómo lo ¡Ah! ¿Sabes qué? El tipo que lo recoge a ese Sonic, vamos a ponerle. No de resultar. El tipo que recoge a Sonic más se parece al de Balloon Fight. Ah, Ahí es. viste que me pasó por encima la vaina. Remember me? Uh-oh. I don't Uh-oh. have breakfast, and it was probably delicious. Cinnamon cronut. Ten cuidado. Cinnamon Our bun. lives have been intertwined since Yeah. the beginning, and yet somehow I've always lived in your shadow. Hey, is that a fat joke? Gun Yeah. and Crossbones was the love of my life. Ah, We la made mierda. beautiful music together, literally, until you came along and he kicked me to the curb. Literally. Sorry, never heard of the guy. Fortunately, I found myself again in cooking, becoming apprentice to the great culinary artiste. ¿Qué tal si le disparas de cerca con esa cosa? Mira, no está moviéndose Every mucho. recipe, becoming De a cerca. renowned chef myself. No, le pensando mejor no. Till you came along and disgraced Ow. him, driving chefing up insane and turning the world against classic recipes. Estás entendiendo lo que te está diciendo, este tipo, ¿verdad? Más o menos. Se le están confundiendo. How can you be so La confundieron con ella todo este tiempo. Sí. You've been there to destroy me. Au. Yo no entiendo cómo ella no se puede, cómo ella puede estar enojada si le saca la mierda a todo el mundo. That sounds ¿Sabe like me, quién? but I still think you're mistaken. You're wearing it right now. Oh yeah, it does look cute on me. And now, I'll finish what Gunner Crossbones and Chef Enough could not. A boss battle? I will destroy you, Kabako. Uh-oh. Once and for all. Neko Atam aquí. Dicen good. No está bien. ¿Fue un boss? Wait. Cuidado. So run away. Just kidding, bitch. Please.
O sea, ahí está como un warlock que... Sí. Ouch. Ouch. Me dejé pegar. ¿En serio? Sí. Para... Se murió. Clic. ¿Y cuál Ya era está. su símbolo? ¿Un videojuego? It's over. You Ah. beat me. Maybe I am just a pathetic copycat. Más o menos. Nice one. Here, this is yours. Un Whoa, video. my videotape. I thought I lost it. You did. When I stole it from you. I better call the rental place. Do with it what you will. Cógelo, cógelo. Finally! Wait, are there even rental places anymore? No. Just know one thing, Kabako. This is not the end. ¿Qué pasó? Your trials have only begun. ¿Qué quieres What? Over decir? the coming months, you'll encounter 6 more. Boy, you talk a lot. Squiddy! A la verga contigo. See you see. Galaxy. Let's go, Speedy. But she said there were 6 more. Así, Galaxy Save. Yes. Ah, la mierda, que se jodió. Así de Galaxy Save. ¿Ya acabó el juego? Parece ser. Uy, Kawaii Galaxy. Ah. Lo hicimos sin perder esta vez. Ah. Cat Girl Without Salad. Amuse Bouche. Aburrido. ¿Dónde pasa? ¡Ah! Lastimosamente, quiero escuchar esta canción. No. ¿En serio? ¿Vamos a escuchar toda la canción? No. Eso ha Bueno, sido nosotros todo por y ahora. ellos no. Eso ha sido todo por ahora. Muchas gracias por ver. Kawaii. ¿Cómo era que se llamaba este juego? ¿Kebako Anime Girl? No. No, Cat Girl Without Cat Girl Salad. Without Salad. And Amuse Pouch. Algo así. Muchas gracias por vernos. Ha sido todo por ahora. Mejor sacamos esto antes de que venga copyright. Bye. Bye. Comenten, suscríbanse. Dale y like, por páguennos favor. Dale like, dinero por favor. de verdad. Adiós. Eso creo. Chao.